Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga hari ini kita berada dalam keadaan sehat, penuh rahmat, dan selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ramo-ramo sikumbang janti, katik andah pulang bakuto, patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo dijago juo. Jumpa lagi dengan Zulfikar 72 Channel. Kali ini kita akan menyaksikan proses acara Baralek Pangulu Pasukuan Tanjuang Datuak Rajo Endah, Pauah Panta, Kecamatan Batur, Kabupaten Agam. Bagaimana acaranya? Silakan saksikan videonya sampai akhir. Jangan lupa like dan subscribe, dan isi kolom komentarnya dengan komentar yang positif. Selamat menyaksikan. Ndak, simpan. Video ni. Ha. Alah, tuah. Ih, bagaya-gaya mano tu? Ko video ko, ha? Video. Lai kirim. Yalah, mamak-mamak, dunsanak ambo, pagurau nan baru datang, silakan marapek, samo ka dalam kito duduak. Nak lamak gurau kito. Assalamualaikum. Tapaso barangkek. Permisi kami lu dah, kampuang jauah.